byrjum, það úr fyrra Þessalóníkubréfi, kafli 5 og vers 16 til 18. Þar segir, verið ætíð glaðir, biðjið án afláts, þakkið alla hluti, því að það vilji Guðs með yður í Kristi Jesú. Og ég var að lesa þetta í morgun, ég var hérna, áður en ég fór í vinnuna, og það sko ég var að segja hérna, þakkið alla hluti, því að það vilji Guðs með yður í Kristi Jesú. Oft erum við svo mikið að leita af því hver Guðs vilji fyrir mitt líf. Og Guðs vilji fyrir þitt líf og fyrir mitt líf fyrst og fremst að lofa hann. Það okkar helsta, hvað segir maður, ekki takmark, helsta hlutverk hér. Það að lofa nafni hans, sama hvað við göngum í gegnum, sama hvað að gerast í kringum okkur, þá Guð en þá Guð. Og ef við höldum sjónum okkar til hans, ávallt í gegnum allt, þá mun allt veitast okkur að auki. Það stendur í orði Guðs. Að við leitum fyrst ríkis hans og réttlætis, þá mun allt annað koma. Þannig ef þið eruð, að ég búin að vera á þeim stað, ég búin að vera, Guð, hvað næst? Hvað á ég að gera? Og það minnst hann bara að segja, lofaðu bara mig, talaðu við mig. Það ekki endilega það að við þurfum að vera með eitthvað risastórt hlutverk. Eitthvað risastórt og ég þurfi að syngja á 10 samkomum í viku, þá ég virkilega að gera vilja Guðs. Eða ég þurfi að leiða 5 persónur til frelsis, þá ég að gera vilja Guðs. Nei, verið í samfélagi við hann, að hann fái að stýra og stjórna hjart okkar. Að því þegar að það gerist, þegar hann fær að vera konungur konunga í okkar lífi, þá frelsast fólk í kringum okkur. Og hún Laufey, ég verð að fá, það predikur sem hún predikaði fyrir, ég veit ekki hvað margir mánuðir síðan. Hún sagði eina einfalda setningu, verum vörður í lífi fólks. Þú kannski ekki manneskjan sem leiðir einhvern til frelsis, en vertu varðan. Hvert sem við förum, hvar sem við erum, í vinnunni, í skólanum, út í búð, verum þessi varða, þannig að þegar að fólk kemur á endastað eða einhver staðar, þá bara, heyrðu, já, býttu, ég búin að heyra áður hennar Jesú, heyrðu, býttu, ég man eftir þessari sem vann með mér. Hún var alltaf glöð. Af hverju var hún alltaf glöð? Af því hún átti Jesú. Þannig að mig langar svo að hvetja okkur í kvöld, við erum örugglega gangi gegnum alls konar hluti, hver og einn hérna inni. Það kannski erfiðleikar í ykkar persónulega lífi. Mig langar svo, leggjum það niður og lofum Guð. Setjum allan okkar fókus bara til hans. Að það skiptir ekki máli hvort við séum að syngja uppáhaldslögin okkar, heldur að við syngjum textan héðan frá hjartanu, beint til hásætis hans, halleluja. Þið tilbúin að lofa Guð með mér í kvöld, halleluja. Við endilega rísa á fætur, halleluja. Heilagi Faðir, ég þakka þér Drottinn Jesús fyrir að þú konungur konunga, halleluja. Ég þakka þér Drottinn Jesús fyrir að þú tekur við okkur eins og við erum, Drottinn Jesús. Við þurfum ekki að breyta neinu, halleluja, því það þú sem breytir okkur, Drottinn Jesús. Að þegar við gefum þér líf okkur, Drottinn minn, halleluja, þá fyrir þú að starfa, Drottinn Jesús, og þá fyrir þú að breyta, halleluja. Og gera okkur, Drottinn minn Jesús, að þeim manneskjum sem þú hefur kallað okkur til að vera, Drottinn Jesús. Ég bið Jesús, halleluja, viltu koma niður í kvöld, Drottinn Jesús, viltu mæta á þetta svæði, Drottinn minn Jesús, að sérhver og einn hér inni mættum virkilega að finna fyrir þér, Drottinn Jesús. Ég bið Jesús, halleluja, að við mættum fá að sjá til þína, Drottinn minn Jesús, að hún verður svo þykk, Drottinn Jesús, halleluja, að hún fari ekki fram hjá neinum, Drottinn, halleluja. Ég bið í þínu heilaga nafni, Drottinn Jesús, kom þú að svæði, Jesús, en það segir í þínu orði að það sem 2 eða 3 eru samankomnir í þínu nafni, þar þú mitt á meðan. Og við erum komin, Jesús, til að lofa þig, til að lyfta upp þínu nafni, Drottinn minn Jesús, að því við þráum, Jesús, að fá meira þér inn í okkar líf, Jesús. Við þráum, Drottinn minn Jesús, að þú komir, þú snertir okkur og breytir okkur, Jesús, halleluja, að við verðum aldrei söm, Drottinn Jesús. Amen.
praise on the mountain. I praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise when I feel it, and I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 No, I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh
the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. And all my life, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing
promises in fulfillment all over my life, all over my life. I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. 'Cause you are good, you're good. Oh, you are good. Oh, you are good. You're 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 good. God is good. He's good. God is good. He's good. So good. Halleluja. Takk Jesus. Halleluja Jesus. Takk fyrir miskunn þín og náð. Halleluja. When I look back at my life and I see all that you've done, countless testimonies of your love. But the greatest one of all is that you rescued me from sin, led me right into brand new life. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how
He's been good to me. Through the fire and the storm, never once have you forsaken me. You're the rock on which I stand when all else is sinking sand. Oh my God, I cannot help but say, I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. He's been good to me. He's been good to me. I can't believe it. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. He's been good to me. He's been good to me. The giants that you slain, everyone left in the grave, all the ones who won on my behalf. Tell these stories to my kids, that they may see your faithfulness. May they not forget the goodness of God. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. And He's been good to me. He's been good to me. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. I can't believe how good the Lord is. And He's been good to me. He's been good to me. I cannot help but give you praise when I remember who you are. I cannot help but give you praise when I remember what you've done. I cannot
hjálpa okkur að muna, drottinn Jesús, halleluja, eftir þeim kraftaverkum sem þú hefur gefið okkur, drottinn Jesús, halleluja, Jesús. Ég þakka þér, drottinn Jesús, halleluja, að þú ert svo sami í gær og í dag og alla eilífð, drottinn Jesús. Ég þakka þér, Jesús, fyrir að þeir eru ekkert megn, drottinn minn Jesús. Ég þakka þér, Jesús, fyrir að þú elskar okkur, drottinn minn Jesús. Ég þakka þér, drottinn minn Jesús, fyrir að halleluja, góðir þín, drottinn minn Jesús, hún rennur aldrei út. Að það skiptir ekki máli hversu oft við föllum eða stígum út á brautinni, Jesús. Þú stendur ávallt og alltaf með opinn faðminn, drottinn Jesús. Ég þakka þér, Jesús, fyrir það hver þú ert, drottinn minn Jesús. Og ég bið þig, drottinn minn Jesús, viltu hjálpa okkur að muna að lofa þig alltaf, drottinn minn Jesús. Að við minnumst þín í öllum kringumstæðum, Jesús, og munum eftir því hver þú ert. Hvaða Guð það er sem við þjónum, drottinn Jesús, halleluja. Að við minnumst þeirra kraftaverka sem þú hefur gert í kringum okkur, drottinn Jesús, halleluja. Að þegar drottinn Jesús vonin er að gefa sig, drottinn minn, viltu þá hjálpa okkur, Jesús, að halda fast í kraftaverkin sem við eigum, drottinn Jesús, halleluja. Ég bið þig, drottinn minn Jesús, halleluja, að drottinn minn Jesús, viltu snerta við sérhverjum og einum hér í kvöld, drottinn minn. Þú þekkir hjörtu hvers og eins, drottinn Jesús, og ég bið þig, Jesús, halleluja, að þegar orð þitt er talað í kvöld, drottinn minn Jesús, að þú talir, drottinn minn Jesús, inn í hjart okkar allra, drottinn minn Jesús. Viltu hjálpa okkur, drottinn minn Jesús, viltu mýkja hjart okkar, Jesús, og opna eyra okkar, drottinn minn Jesús, að við heyrum það sem þú ert að segja, drottinn minn Jesús. Að við tökum á móti því, drottinn minn Jesús, og við geymum það og varðveitum það og hjálpum og að það breyta okkur, drottinn minn Jesús, halleluja. Ég þakka þér, Jesús, halleluja, fyrir náð þína, fyrir nærveru þína, drottinn Jesús. Og ég þakka þér, drottinn minn Jesús, fyrir að við fáum að koma saman og lyfta upp þínu nafni. Ég þakka þér, Jesús, fyrir að þú tekur á móti, drottinn minn Jesús, fátæklegum orðum okkar, drottinn minn Jesús. Að þú tekur á móti, drottinn minn Jesús, þegar við lyftum upp röddum okkar til þín. Halleluja. Ég þakka þér, Jesús, að það skiptir ekki máli hvort við gerum feilnót eða ekki. Þú tekur við því, drottinn minn Jesús, og varðveita það í hjartanu, drottinn minn Jesús. Halleluja. Þú gleðst þegar líður þinn kemur saman þess að lyfta upp þínu nafni, drottinn Jesús. Halleluja. Og ég bið þig, drottinn minn Jesús, að lofgjörð okkar sé ávallt, Jesús. Halleluja. Rein og heilög og ljúf frammi fyrir þér, drottinn Jesús. Halleluja. Heilagur, drottinn minn Jesús, ég þakka þér, Jesús. Halleluja. Halleluja, Jesús. Halleluja. Þið til ég rísa á fætur með mér og við ætlum að syngja bara þig vil ég lofa. Halleluja, við kunnum það öll. Halleluja, þig vil ég lofa. Syngjum endilega frá hjartanu. Hugsum orðin sem við erum að segja. Halleluja, segjum við Jesú, þig vil ég lofa og þig ætla ég að lofa. Halleluja. Halleluja. Hér ég krýp á kné og Amen, halleluja, lyftum röddum okkar til hans. gegnum allt hefur leitt þegar nóttin til enginn hér. Syngjum aftur. Drottinn Guð minn, hér ég
skapaðir heiminn, heldur veröldin í hendur þér. Takk Jesús. Og heyri hvað syngja þetta. Þú sem skapaðir höfin og lífið sjálft í hjarta mér. Þó lítur þú til mín, heldur utan harðrandi þjóð. Veitir mér styrk þinn gegnum lífsins öskusjó.
að leyfa ykkur að býta aðeins, Arnrún, ekki fara strax. Ég ætla að leyfa ykkur að gefa í samskoti núna. Þannig ef þið viljið gefa í samskotin, semst að við gefum öll smá, þá posinn aftast. En það svo ljúft í lofgjörðinni og stundum erum við fram og tilbaka og þið megið gefa núna. Stundum maður fram og tilbaka með hugan út allt og vorum einmitt að tala það áðan. Þegar maður þarf stundum að stilla sig af. Og þú sagðir það svo fallega í sambandi bara að tala við börn. Hvernig maður nota bænina, að þegar maður að róa sig og veit ekki hvað maður á að gera, pröfa það að biðja. Það var eitthvað svoleiðis sem þú sagðir. Hvað sagðir? Já, ég sem sagt kennari. Já. Og ég segja söguna eða bara hvað ég segir segi. söguna. Ég sem sagt kennari í skóla sem að byrjar alla daga á, við kallum að núvera. Þar sem að við mætum í skólan og svo leggjast við niður og tökum bara svona öndunaræfingar til þess að róa hugan og koma, ég held ég segja rétt, segt hugakerfinu í gott ástand til þess að undirbúa okkur fyrir daginn að fara að læra. Svo gerum við einhverja teygjur og æfingar, svona, já, þetta íþróttaskóli þannig að mikið svona út af það. En ég var sem sagt í núverum daginn, tók þátt með krökkunum og ég fann þau eru misdugleg að taka þátt og það var svona óróleiki. Og alltaf þegar ég í núveru þá ég bara að biðja og ég var svona að biðja bara, ó Jesús, viltu hjálpa þeim að fatta hvaða tækifæri þau hafa. Og svo bað ég líka bara ef ég á að segja eitthvað, viltu hjálpa mér að segja það rétta, ég hafi visku. Þar sem ég kennari má ég náttúrulega ekki fara yfir vissa línu og var ekki rekin. En svo nú verðum búin og ég ákveð bara að spyrja hversu margir inni trú á Guð eða einhvern æðri mátt. Og það magnaðasta var að það gerði allir svona. Og ég spurði eða einhver sem trúleysingja, því ég veit það eru nokkri krakkar í hópnum sem trú ekki neitt. Ég sagði einhver sem trúir ekki neitt. Engin jankaði því, þannig ég sagði ok, ég ætla að taka næsta skref. Og fer að tala við þau bara hvað þau eru heppin að fá að upplifa þess að nú veru þessum aldri að læra að róa sig, vera ein með sjálfum sér og segja svo við þau að ákveða vera persónuleg og segja ég nota mína núveru að ég mjög trúi Guð í að biðja og segja ef ykkur finnst óþægilt að fylgja því að draga andan inn eða draga andan út, prófið þá bara að biðja. Talið við Guð og svo segja ef þið kunnið það ekki ef þið eru ekki vön því, prófið þá bara að þakka fyrir eitthvað. Við getum alltaf verið þakklátt fyrir eitthvað og var svona að reyna að fá þau til þess að tala líf inn í sitt líf að við vitum að það er nóg af alls konar viðbjóðir sem að krakkar eru að horfa á og klíma við en það langbesta við þetta allt, ég var orðin kennari í nokkur ár, ég hef aldrei fengið jafn mikinn laserfókus frá öllum nemendum í stofunni. Ég fann bara Guð mætti og hann eiginlega bara, ég held bara trúi því, hann talaði virkilega til þeirra og þetta er bara þetta mikilvæga að ná að fókusa á Jesú þegar allt í kringum okkur út allt, það er óreiða, það er fellibyljir, ég veit ekki hvað í gangi. Við erum rétt sendiruð, við erum rétt, beintengingu við hann. Amen. Amen, takk fyrir þetta. Hvað eru mörg ykkar sem eru að koma inn í fyrsta skipti í kvöld? Hvað eru mörg ykkar sem eigið ekki þessa lifandi trú? Og ég held að það sé einhverjir. Og við erum ofta að glíma þessu spurningu, líkaminn út allt, hugurinn út allt. Og við erum að reyna að æfa okkur í að stoppa, anda og svo bara maður búin að eyða einhverjum mörgum klukkutímum fyrir fram að tölvuna eða sjónvarpið. Og ég ætla að skora á okkur vegna þess að þið eru bara öll börn, alveg eins og krakkarnir í grunnskólanum. Við erum öll börn Guðs. Þannig ég segi við ykkur krakkar, pröfið þetta. Setjist þið niður, takið djúpt andan og hugsa ykkur á bæn og ef þið hafið ekki bæn, þakkið fyrir eitthvað. Þetta er snilldaráð sem þið fáið hér algjörlega ókeypis. Krakkar raskot. Það þarf stundum að segja ykkur til, En þetta er mjög gott ráð inn í þessa viku. Að þegar þið þurfið að setjast niður og ná áttum, biðjið innra með ykkur.
byrjið allan að ég þakka fyrir. Bara að vera hér og nú. Amen. Takk fyrir. Og ég veit einn, fyrir 32 árum síðan cirka, þá var hérna ungu maður, áður en hann kom í kirkjuna, sem hefði verið hlaupandi hérna inn og út allt og hvað lætir og alveg bara hérna. Og það er nú aðeins meiri ró yfir honum í dag. Og það er hann Viktor Harðarsson sem ætlar að predika fyrir okkur í kvöld. Viktor, gjörðu svo vel. Og ég get lofa ykkur því, ef það hefði verið United Reykjavík á þínu tíma, þá hefðir þú komið hingað. Þetta var nú alveg staður fyrir því þá. Já, það var það. Já, yndislegt. Og við bara heiður að fá að hlusta á þig. Mjög spennt. Takk. Já, ég er rólegri. Ég er bara svo miklu feitari. Ég var 40 kíló þegar ég labbaði inn í meðferð, sko. Good times. En svo kom ég úr meðferð og byrjaði að vinna í Hagkaup með Laufey. Og hún dró mig á samkomu og ég kom hérna á samkomu og Björn Ingi sem predikaði. Mér fannst æðislegt að heyra sömu predikun hérna síðasta mánudag og ég heyrði fyrir 32 árum síðan. Hún verður bara betri. Mér fannst líka rosalega gaman að hlusta á Laufey áður. Það var æðislegt. Hún alveg Vesalings Onesimus, hún svoleiðis slátraði nafnina svo 10 ólíka vegu. En það skiptir engu máli vegna þess að við náðum öll hvað hún var að tala um. Og ég vissum að Onesimus, hann hefur bara haft gaman að þessu. Og ég satt hérna á fremsta bekk og Björn Ingi talaði bara til mín og Guð kom bara og sagði, Viktor, þú fær til helvítis ef þú tekur ekki á móti Jesú. Og ég vissi það. Og ég tók ekki á móti Guði það kvöld, en ég spurði í bílnum á leiðinni heim hvort ég gæti komið aftur. Vegna þess að ég vissi bara ekki neitt annan stað en bara hér á sunnudagskvöldum þar sem maður gat frelsast. Og ég varð að frelsast því að ég var á leiðin til helvítis. Og mánudagur, þriðjudagur, miðvikudagur og fimmtudagur var ég terrified. Og ég það er engar ríkjur. Ég var terrified. Ég þurfti að labba yfir eina götu til að fara að vinnunni, það var ekki umferð og ég leit alveg svona því að ég vissi að það kæmi bíll og myndi keyra á mig, ég myndi drepast, þá færi ég til helvítis. Og ég kom hingað sunnudaginn seinna og tók þá á móti Jesú og ég hef ekki séð eftir því síðan. Líf mitt snerist algjörlega svona við. Óli Haukur, ég er búinn að búa út í Svíþjóð í núna 22 ár, nýfluttur til Íslands og Óli Haukur spurði mig fyrir 2 mánuðum síðan eitthvað hvort ég vildi predika og ég sagði já. Og ég fór heim og spurði Guð hvað viltu að ég tala um og Guð sagði kenndu þeim pínlítið trú og svo bara hellinga vitnisburðum. En áður en við förum í það, þá sagði hann mig það að það er fólk hér inni, sérstaklega þeir sem eru að glíma við reykingar, en líka þeir sem eru með nikótínfíkn. Og þið vitið að þið eigi að hætta, ykkur langar til að hætta, en það er svona uppgjöf og ósigur í ykkur sem gera verkum að þið getið ekki hætt. Og ég ætla að biðja fyrir ykkur eftir að ég er búinn að tala. Og svo sagði Guð mig núna í síðustu viku að dark thoughts. Og ég spurði hvað áttu við með því? Hvað er þetta að meina með dark thoughts? Og þá sagði hann það fólk hér í salnum í kvöld sem að óttast það að einhver nálagt þeim, einhver fjölskyldumeðlimur, einhver sem þið verða að afsaka. Ég les Biblíuna á ensku. Ég er búinn að búa í Svíþjóð og ég er núna að tala ef þið lærið fullt af nýjum orðum í kvöld, þá er það mér að þakka. Og hann sagði mér það er fólk í kvöld sem er hrætt við að eitthvað skyldminni, einhver náinn deyi, jafnvel það sjálft. Og það færi þessar hugsanir rosalega sterkt, rosalega öflugt og það verður mjög þungt og mjög erfitt. Og
við ætlum að biðja, þegar við erum búin að biðja fyrir þeim sem vilja koma fram vegna reykinga, þá ætlum við að biðja fyrir ykkur og auðvitað eru allir að koma fyrirbiðendur hérna og það eru allir velkomnir að koma og fá fyrirbæn. Ég get sagt ykkur það að fyrir svona 90% af ykkur, þá er betra fyrir ykkur að lesa Biblíuna en að fá fyrirbæn. Það er ekki hægt að leggja tómar hendur og tóma hausa og trú ykkar á Guð er í beinu samræmi við þekkingu ykkar á Guði. Og ef þið þekkið ekki Guð, ef þið vitið ekki hvernig hann er, þið hafa kannski frelsast tekið á móti Jesú, þá er erfitt að taka við í trú. Og ég er með smá orð til að byrja með. Við sem erum hér, sem erum frelsuð, við erum líka með Krists á jörðinni. Það þýðir það að eins og Kristur erum við. Er einhver hérna sem er haus sem er ekki eins og restin á honum? Er einhver hérna sem að skilur hausinn stundum eftir heima þegar hann fer út í búð? Er einhver hérna sem er stundum bara haus eða án haus? Nei, ég held ekki. Eða ég von ekki. Og það er alveg eins með líkama Krists. Sama smurning var yfir Jesú, hann heitir Heilagur Andi og hann er persóna og getur lært að þekkja hann. Hann er í þér. Þú getur gert allt sem Jesú sagði og meira. Jesú sagði það sjálfur, þið muni gera meiri verk en ég. Kannski erfitt að trúa en þannig er það. Mér er alveg sama hvað ykkur finnst, það stendur í Biblíunni og ég trúi Biblíunni. Ég hef trú á það sem hausinn á mér sagði, það er bara rugl. Miklu betra að trúa Biblíunni. Og Matteus 13:44 segir að Guðs ríki er líkt manni sem fann fjársjóð í jörðu, í akri. Og hann gróf niður fjársjóðin, hann fór og seldi allt sem hann átti og hann keypti akurinn. Og það er þannig með líkama Krists. Ef við ætlum að fá fjársjóðin, þá þurfum við að kaupa akurinn. Við þurfum á öllum að halda. Við þurfum á hvort öðru að halda. Við erum á mismunandi stöðum, við erum með mismunandi þekking á Guði, við erum búin að ganga mismunandi lengi, við erum mismunandi skoðanir og allt svona. En það eru allir partur á líkama Krists. Allur akurinn, ekki bara fjársjóðin. Fjársjóðin er náttúrulega Jesús, en við þurfum að kaupa allan akurinn. Annað Tímóteusbréf 2:20-21 segir að á stóru heimili eru mörg ker, sum til viðhafnar, gerðu gulli og silfri og önnur til svona daglegra notka, gerðu tré og það stendur að sá sem fær sér hreinan gert, hann verður ker til viðhafnar, hagnýtt og hagfellt og til nota fyrir húsbóndan, sem er náttúrulega Guð. Og það er áskorun til okkar. Taka á móti Guðs orði, leyfa heilugum anda eiga við okkur. Við getum ekki helgað okkur sjálf. Öll helgun sem við gerum í holdinu, við erum að hætta þessu og hætta hinnu, það eru holdsins verk og það virkar ekki. Það er bara Heilagur Andi sem helgar okkur. Það er nærvera heilags anda í líf okkar sem helgar okkur. Opinberunarbókin 3:17 segir að þú segir að þú sést ríkur og flottur en þú ert fátækur og allslaus og þú ert bara að koma til Guðs og fá frá honum. 1. Pétursbréf 2:4-5 segir komið og látið uppbyggjast eins og lifandi steinar. Og Efesbréf 2:22 segir að í honum verði þér líka bústaður í Guði fyrir anda hans. Og saman getur kirkja gert makalausa hluti. Kristnir sem standa saman, kristnir sem vinna saman, eru með einn huga, eina sál, varðveita einingu andans og keppa einu sama marki, þeir eru óstöðandi. Biblían segir að Heilagur Andi, hann fer með okkur í óslitina sigurför Krists. Og ég lofaði að ég myndi gefa ykkur vitnisburði. Já. Þegar ég var nýfrelsaður, þá fór ég til Svíþjóðar í biblíuskóla. Mér var mjög andum að læra að þekkja heilagan anda og vera leiddur af heilugum anda. Og
ég var heima og bað Guð, hjálpaðu mér að leiðast að heilugum anda. Labba út á strætóstoppistöð, kemur gömul kona og Guð segir mér, segðu henni Jesús elskar hana. Ég fór alveg í kút, bara vissi ekkert hvernig ég átti að vera. Og á einhverjum ástæðum bara var ég hræddur og þú veist, hvað ég gera? Og ég fór að leiða út úr þessu. Hvernig á ég að segja Jesús elskar þig á sænsku? Ég kann þetta ekkert og ég segi þetta á ensku eða eitthvað. Og ég oft spáði eftir að við hvað var ég hræddur og hún myndi slá mig með veskinu sinu eða eitthvað. Ég hefði allavega getað hlaupið sko. Og svo lítur hún á mig og segir, fyrirgeðu, hvað klukkan? Og ég segi hvað klukkan og við byrjum eitthvað að spjalla og hún heyrir að ég er með hreim og segir mig, hvaðan ertu? Ég er frá Íslandi, segir ég. Já, ég bjó á Íslandi 2 ár og vann í fiski. Ég hef geta sagt, Jesús elskar það á íslensku. Við heldum áfram að spjalla saman, hún borgaði fyrir mig í strætó. Hún var meðlimur í söfnunum mínum. Þannig að ég oft spáði það hvað hefði gerst. Rúmu ári seinna, þá var ég búinn að læra að þekkja heilagan anda aðeins betur. Og þegar þáverandi kona mín, sem var nýorðin ófrísk, þegar kom maður og leita á mig og sagði, ég nenni ekki að fara í alla söguna, leita á mig og sagði, Viktor, nú ætla ég að fara að sækja haglabyssuna mína og ég skýt þig og ég skýt konuna inn í magann. Og hann vissi ekki að hún var ólétt. Og þá stóð ég þarna úti og ég hugsaði, hvað ég gera núna? Ég hafði séð haglabyssunars, ég hafði verið heima hjá honum kvöldið áður. Og heilagarandi sagði, farðu. Svo við fórum upp í íbúðin okkar. Kona mín var skelfingu lostin, minnst sagt. Mér fannst þetta svolítið spennandi. Og ég heyri hann koma labbandi upp tröppurnar og þá bara kemur heilagarandi yfir mig. Ég veit ekki hvort það var umhyggja fyrir konu minni eða hvað það var, en ég labbaði út í stigaganginn og hann stendur fyrir neðan með haglabyssuna og segir, Viktor, á ég að skjóta þig núna? Og heilagarandi kom yfir mig, yfirnáttúrulega djörfung og ég segi nei. Og svo bara lokaði ég og fór inn og hann var svo ringlaður og hann bara fór út. Við vorum búin að hringja á lögguna og þeir tók hana aðeins seinna. Svona ári seinna er ég í Rússlandi í trúboðsferð og við erum að biðja fyrir fólki og fullt af fólki allir að fá fyrirbæn og ég kem að konu, við bara lögðum hendur á það svona fljótt, ætla að fara að leggja hendur á hana og þá finn ég bara, hér er eitthvað að. Svo ég lít á túlkið minn og ég spyr hana hvað sé að. Og konan svarar rússnesku, ég er með krabbaminn. Og eitthvað meira sem ég man ekki hvað var. En ég þurfti ekki túlkinn, ég skildi hvað hann sagði vegna þess að heilagarandi túlkaði fyrir mig og ég bara greip hausinn á henni og bara, þú krabbameinsandi, farðu út af henni í Jesú nafni. Og hún slengist í gólfið, ég held áfram bið fyrir einhverju 3-4 viðbót, kem tilbaka, hún liggur í gólfinu, hlykkjast eins og snákur, einhver furðuleg hljóð sem kom úr henni, kemur svona reiði upp í mér, heilug reiði, Guðs. Og ég horfði á hana bara, farðu út af henni, í Jesú nafni. Og hún strektist eins og pinni og svo var hún læknuð á krabbameini. Guð gerir kraftaverk. Ég ætla að segja ykkur 1 ár ég held áfram, ég er ekkert sérstakur. Spurjiði bara báðar fyrrverandi konuna mínar. Þær munu bara gera svona sko. En sá Guð sem ég þjóna og sá Guð sem ég þekki, Hann, ég á engin orð yfir hann. Þegar ég er heima að lofa Guð, ég elska þig Jesús. Ég elska þig Jesús, það er svo létt að lifa með Jesú. Það er svo létt að vera með honum. Það er svo auðvelt að vera kristinn. Þegar maður kemur inn í sigur, þegar maður kemur inn í lífið í heilugum anda, það er svo létt og einfalt. Ég var í Pakistan fyrir nokkrum árum síðan. Og ég man eftir konunni sem kom og fikk fyrirbæn og fór að gráta. Ég man ekkert mikið meira en það. Man eftir akkurat þessu. Fékk skilaboð frá pastornum rétt eftir að ég kom heim. Það var kona sem kom til fyrirbænar. Hún var ólétt. Hún hafði verið hjá lækni. Læknirinn hafði sagt við hana þegar það eru
það er eitthvað að, barnið mun deyja. Hún ákvað, hún sagði, hún vissi að ég var að fara að predika, eða hún vissi að það var einhver útlensku predikar að fara að koma og hún sagði, ef ég fæ fyrirbæn, þá mun ég verða ok. Hún fékk fyrirbæn og hún fór til læknisins og læknirinn sagði, ég skil ekkert í þessu, það er allt í lagi. Guð gerir kraftverk. Guð gerir kraftverk. Sömu ferð til Pakistan, þá vorum á leiðin til Lahore, vorum á leiðin tilbaka og þá kemur maðurinn í herbergið þar sem við vorum, vildi fá fyrirbæn og þegar ég leit framan í hann þá hugsaði ég bara, ég hugsaði bara darkness, myrkur þegar ég horfði inn í mannin og hann var virkilega myrkur. En hann vildi fá fyrirbæn og ég tala við hann og ég leið hann inn í frelsunarbænina og hann fer með frelsunarbænina og svo fer hann út. Svo ferum við út, rétt skömmu seinna, það er myrkur. Ég bara har allt í einu tekið í hendunum mér, ég dreigi hann eitthvað afsíðis og inn í eitthvað hús og ég var ekkert hræddur aðeins, mér bara dreigi hann afsíðis og túlkurinn ekki mér hlaupandi eftir. Og þegar ég kem inn, þá er þarna maðurinn sem hafði verið að frelsast. Hann heldur í hendur á mér og segir eitthvað alveg rosalega óðamála og bendir á plakat af Maríu mey og Jesú. Og þegar ég lít í andlitið á honum, ég hefði getað notað hann fyrir vasaljós. Hann lýsti. Hann var ný sköpun í Kristi Jesú. Jesús Kristur gerði kraftaverk á einu augnabragði líf hans. Endurfæddan í sinni mynd, skapaði hann í sinni mynd. Hafið þið pælt í því, þið sem eru hérna, þið eru endurfædd í Guðs mynd. Þið eru ekki Guðir, en þið eru eins og Guð. Það stendur að Jesús skammast sín ekkert fyrir ykkur. Hann skammast sín ekki fyrir að kalla þið systkin. Ég var í Georgíu 2012 og predikaði þar í litlum hússöfnuði og svo eftir að vorum að biðja og þá allt í einu hópast, miður í bæninu hópast allir í kringum einhverja konu sem hérna og byrja að tala og ég spyr, hvað er í gangi? Já, hún var ófrelsuð þegar hún kom inn, en meðan hún varst að predika þá frelsaðist hún, fylltist heilugum anda, hún talað í tungum. Guð bara gerir kraftaverk. Sama gerist í Pakistan, ég var að predika og fólk allt í einu byrja að standa upp og tala í tungum, fylltist heilugum anda. Allt er ykkar, allt er yðar, segir Biblían. Þið getið fengið allt. Allt sem Guð á, vill hann gefa ykkur. Guð er góður Guð. Allt sem hann á, allt sem hann er, allt sem hann hefur, vill hann gefa ykkur. Hann er ekkert hræddur við að þið verðið eitthvað stolt eða uppblásin, þá hann ausi yfir ykkur blessunni sínum. Hann er ekkert hræddur við það. Hann getur séð ykkur. Í apríl, ég fór í skóla á síðast ári og það var svona þröngt peningalega. Og í apríl var ég að koma í svona pröfu hérna á Íslandi í viku. Áður ég fór þá sagði heilagrandi við mig, þú munt fá pening á Íslandi. Og ég bara, já, ok. Og ég hef bara búin að vera í nokkra daga þegar gefur maður til mín og gefur mig 30.000 kall. Á leiðinni frá Íslandi þá fæ ég 50.000 kall. Og svo fekk ég var bara í svona pröfu vinnu hérna. Ég kunni ekkert og vissi ekkert, ég fekk laun fyrir það. 80.000, ég fekk 160.000 kall á 5 dögum. Thank you Jesus, I need some things. Kærasta minn hringdi í mig, ég satt í strætó og var á leiðinni í vinnuna í Svíþjóð. Hún hringir í mig grátandi og segir hérna, ég verði að einfalda þetta, ég nenni ekki að fara út í alla persónur og leikendur í þessari sögu, en segir hérna, það er lítil stelpa, 10 ára gömul, sem var að leika sér og mamma hennar var að þrífa og hún dettur í gólfið, fær krampa
og liggur í krampa, það farið með henni á einkaspítala og hún í dái, þetta á 50. Hún í dái og læknarnir úrskurða það að hún hafi verið veik, segja við mömmuna, var hún veik áður? Já. Hún með einhverja verki í eyranu en það læknaðist og læknarnir segja að hún með vírus. Vírusin komin inn í heilan á barninu og hún mun deyja. Við höfum leið til að bjarga henni, hún ekki örugg, við þurfum að gera gat hérna, dæla inn meðulum og þið þurfum að borga 80.000 pesos sem eru 100 og eitthvað, 200.000 íslenskar. Það er engin í Filippseyjum sem á svona peninga sko. Og hérna, þannig að það var ekki hægt. Þau fara með hana á svona venjulegan spítala, sama niðurstaða þar og á laugardagsmorgni, nú ég að hoppa fram yfir, og hún hringir í mig og segir mér þetta. Heilagur andi kemur yfir mig í strætó, í Svíþjóð. Það má ekki. Og ég segi hátt og snjallt, í strætó, í Svíþjóð. Við erum sammála að í Jesú nafni skal þessi stelpa verða heilbrigð. Og ég sagði þetta á ensku, we agree that this girl will be healed in the name of Jesus. Og þú segir þetta ekki hátt í strætó í Svíþjóð. Fyrsta lagi talar ekki hátt í strætó í Svíþjóð. Í öðru lagi segir ekki nafni Jesús í strætó í Svíþjóð. Það eina leyfið sem þú hefur til að tala hátt í strætó í Svíþjóð, þú setur lengst aftast þegar að tala í símann, þá máttu öskra svo allir heyri. Á laugardagsmorgni er öll fjölskyldan saman söfnuð á spítalanum. Stelpan að deyja, þau eru að horfa á mörkin fjara út. Þegar hún rís allt í hennu upp, mamma, ég er svöng. Halleluja! Takk Jesús. Ég ætla bara að minna ykkur á það, ég er ekkert sérstakur. Og þið getið fengið númer hjá mínum fyrirhandi þið viljið. Guð gerir kraftaverk. Guð gerir kraftaverk. Viljið þið læra að þekkja hennan Guð? Viljið þið ganga með þessum Guði? Viljið þið þjóna þessum Guði sem sér ykkur? Sem hjálpar ykkur í öllu, gefur ykkur kraft í öllu. Ég vaknaði morguninn, sunnudagsmorgun, fer fram í stofu, kveikja á sígartu og ég upplýði heilan anda standa yfir mig svona eins og konuna mína með uppþvottabusta og uppþvottahanska og allt og bara ég ætla ekki að búa hérna, þú ætlar að vera að skýta út alltaf. Og ég leit á pakkan og sígartu voru dýrar sko og bara ég á 8 eftir. Ég klára þær, svo ég hættur. Ég hendi síðustu sígarettin út gluggan og lötu hérna á bílastæðinni hérna fyrir utan og ég hef ekki reykt síðan. Guð tók það frá mér. Guð gerir kraftaverk. Guð er Guð kraftaverkana. Hann skapaði heiminn á 6 dögum. Haldið hann getur ekki bara allt í einu gert eitthvað í ykkar lífi. Hann getur gert hvað sem Guð gerir það sem hann vill. Hann ekkert að pæla í hvað þið viljið, hann bara gerir það sem hann vill. Ég ætla að segja ykkur eitt það. Tilgangurinn með kirkjunni er að boða fagnaðarerindið. Farið út allan heim og gerir lærisveina. Vertu með í því. Leyfðu heilugum anda að koma yfir þig, gefa þér kraft til þess að vera vitni Jesú. Guð mun gefa þér sína dýrð sem er hans nærvera, hans góðvild og eitthvað fleira. Þú gerir ekki Guð dýrlegan með því að vera veikur eða veik. Gerir ekki Guð dýrlegan með því að falla á öllum prófum. Þú gerir ekki Guð dýrlegan með því að vera í fátækt. Guð vil taka þig út úr þessu öllu saman. Hann vil hjálpa þér, leiðbeina þér. Ef ykkur vantar peninga, gefið peninga. Sáið. Ef ykkur vantar kærleika, gefið kærleika. Ef ykkur vantar hlý orð, gefið hlý orð. Ef ykkur vantar kartöflur, setjið niður kartöflur. Þetta bara virkar svona. Akkur ætti það að virka öðruvísi í þessu andlega. Allt sem er í þessu sýnilega bara
eftirmynda þessu andlega. Sáuð þið bara og þá fáið þið. Sáuð og fáið. Vá, þetta var flott maður. Ég var cool í 2 sekúndur. Rosalegt. Viljið þið fá langa reynslusögu? Ég skal hafa hana rosalega stutta. Ég skal reyna það. Ég sé að ég á 24 sekúndur eftir og Guð getur gert kraftaverk en hvorki eyrun á okkur né munnurinn á mér mun þola það. Ég var í Georgíu, í bæ lengst norður í Armeníu. Lengst norður í Armeníu sem heitir Alaverdi. Við vorum trúbóðshópur sem fór þangað. Leiðtoginn, hann skipti okkur upp og sendi okkur hingað og þangað. Hann segi, Tom, þú ferð þarna og Matti, þú ferð þarna og þið ferð þarna og Viktor og John, þið verið kyrrir hér. Og hann sagði mér að seinna að þegar hann var að senda fólk, þá var eina sem hann vissi var að Viktor á að vera hér. Ég var nýgengin í gegnum skilnað. Mér leið ömurlega, ég var með synd í lífi mínu. Mér fannst ég vera algjör bara, þú veist, hvernig er hægt að lýsa þessu? Þið vitið þegar maður er alveg bara, ég er alveg vonlaus, hvað er ég að gera hérna? Og þið vitið alveg hvað ég er að tala um. Ég veit að það eru 10 mínútur sem einhverju gaurar hérna voru að berja einhvern niður í bæ og rosa cool sko. En nú eru þið hér og já, þið eru börn Guðs en ég tala samt við ykkur eins og fullorðna. Ég ætlast til þess að þið bara farið heim, lesi biblíun ykkar, biðjið, hæðið ykkur bara eins og fólk. Og við sitjum í kirkjunni í Alaverdi með pastornum og fleiri og það kemur kona inn og hún byrjar að segja okkur sögu. Segir okkur sögu af mannunum sínum sem var fjárhirðir eða geitahirðir, hann var úti með hjörðina sína. Þegar hann sér djöfulinn á veginum og hann var svo hræddur að hann hljóp tilbaka. Daginn eftir eða einhverju dögum eftir er hann aftur úti með hjörðina sína og þá sér hann Jesús á veginum. Og hann krýpur á kné og tekur móti Jesús í líf sitt. Og hún er að segja okkur þessa sögu. Ég var búinn að taka eftir af einhver maður að labba þarna, svolítið svona langur, renglulegur, leit nú ekki allt of vel út. Hann vildi ekki sitja hjá okkur og labbaði bara svona og horfði eitthvað svona og var eitthvað skrítinn. Og hún er að segja okkur þessar sögur og segir okkur að hann er að fá sýnir og drauma og spádóma og tala yfir söfnuðinu og eitthvað svona. Þau vildu verða öldungar í söfnunum. Og ég lít á John sem var með mér og segi, John, hvað finnst þér þetta eiginlega? Hvað finnst þér það sem hún er að segja? Og John segi, nei, þetta er eitthvað skrítið. Þetta er ekki rétt. Og ég segi, nei, ég finn það sama. Svo ég lít á konuna og segir, af hverju ert þú að segja okkur þetta? Af hverju er ekki hann hérna að segja okkur þetta? Og þá segir hún, að hann er hér og bendir á manninn sem ég var búin að taka eftir svo svona hálfskrítinn. Og þá vissi ég að þetta var ekki, djöfullinn birtist í ljósengilsmynd. Þetta var ekki Jesús sem hann hafði mætt á veginum, hann hafði bara mætt djöflunum aftur. Og hann var fullur á djöflunum. Spádómarnir sem hann var að fá, við komumst að því síðan eftir þetta, samtöl við pastorinn, bænir, fyrirbænir og fleira að spádómarnir voru á þessa leið. Hann hafði komið til pastor og sagt, þú munt veslast upp, þessi kirkja mun deyja, þið munu fara, þið munu hrökklast í hann í burtu. Og ég sagði, trúir þessu? Þetta er ekki það sem Guðs orð segir, sko. Hann segi, já, ég veit ekki. Og ég sagði, you're confused. Og við vorum búin að ákveða það að við fengjum að hitta þau. Þetta er á laugardegi, við vorum búin að ákveða það að við fengjum að hitta þau á sunnudeginum eftir samkomuna. Og því meira sem við byggjum fyrir þessu, því meira sem við leitum Guðs, þá upplifum við það að þetta er ekki einhver svona lítill andi losta eða andi ótta eða eitthvað svona, þetta var eitthvað stærra. Og eins og ég sagði, mér leið nú ekki eins og ég væri máttugur mikil, sko. Ég hafði engan áhuga að vera eins og sýnin skefa og hlaupa allsber bæinn, sko, eftir átöku í illan anda. Svo ég
ég bað og ég sagði, Guð, hérna, ef þú ætlar að reka út af þessum manni, þá verður þú að leiða það alveg 100%. Ég er ekki að fara í berhögg við hann, ég hef ekki séns, sko. Við förum á samkomuna á sundeginum, predikum. John predikar, rosa góð predikun, ég byrja að predika, rosa opið, allir rosa hungraðir eftir orðinu og allt í einu þegar ég er að predika, þá er bara eins og ég sé að vaða í leðju. Og hvert einasta orð sem ég segi, það bara kemur út og dettur niður svona dautt. Og ég stend og til allra hamingju hafa mér niðurskrifað predikunum, hann haldið mig einhvern veginn svona, sko. Og svo lít ég upp og þá sé ég að þau sitja á aftasta bekk, þau hefðu ekki verið þarna inn áður. Við förum eftir á og fáum að tala við þau, eftir að hún búin að biðja fyrir fólki og hann hreytir einhver í okkur. Ég segi við hann, þetta var ekki Jesús sem þú mættir, þetta var djöfullinn. Þú ert haldinn djöflinum og þú þarft að iðrast, þú þarft að koma inn í þessa kirkju, gefa þau undir pastorinn og láta byggjast upp í þessari kirkju og þið þurfa að verða kristin. Þið eru ekki að fara að verða öldungar hérna og þessi orð sem þú hefur talað út yfir hennar söfnuð, yfir hennar pastor, ég brýtu í Jesú nafni. Þá stóð hann upp og ætlaði að fara að segja eitthvað, heilagur andi reis upp í mér og ég segi, sestu! Og hann bara hlammast svo niður rassinn, það var bara andinn sem var í honum sem hlýddi. Og það var eins og rofaði til í hausnum honum því að hann varð hissa á þessum sínum eigin viðbröðum, hvernig hann hlammaðist niður. Og við töluðum við þau, báðum aðeins fyrir þeim og svona, svo fórum við til Jerevan og 2 dögum seinna þá er ég í bíl með Missions Director í Jerevan. Kirkjan þar er 15.000 manns eða eitthvað slegis, þau byggðu sína eigin kirkjubyggingu og þegar við vorum búið með kirkjubygginguna þá vorum þegar orðin og lítil vegna þess að það eru svo margir sem frelsast. Og þegar ég er að segja þessu sögu þá hringir síminn og hann byrjar að tala og svo heyri ég að hann verður æstur og svo þegar hann er búinn að tala þá lítur hann um mig og segir, veistu hver það var? Nei, segi ég, þetta var Rúir, pastorinn í Alaverdi. Klukkutíma áður höfðu þessi hjón komið, bankað upp á hurðina, grátandi. We repent. Við viljum koma inn í kirkjuna. Við viljum komast frá þessu. Við viljum frelsast. Við viljum eignast lífið með Guði. Sigur. Fyrir Jesú blóð. Fyrir Jesú nafn. Fyrir Jesú heilaga anda. Og ég heyrði það síðan seinna, ég talaði við pastorinn seinna, að þau höfðu síðan aftur farið eitthvað inn í þetta sama, en þau höfðu rökklast í burtu frá bænum, akkurat þar sem þau höfðu spáðið við pastornum. Pastorinn stendur enn, kirkjan stendur enn, það er fólk að frelsast. Guð sér okkur, hann elskar okkur, hann vill bara það besta fyrir okkur, hann leyfir ekki að hlutir gerist í lífum okkar. Við leyfum það. Við gerum sjálf hluti og skemmum fyrir okkur sjálf. Það er ekki Guð að kenna. Það þýðir ekkert að fara vælandi Guð og segja, Guð, hvað er í gangi? Jú, gerið það samt, sko. Ég hef farið út í skóð og bara, Guð, hvað er að þér? Ég hef búin að gera allt rétt. Einu sinni, þá, fannst mér svo óréttlátt, ég átti að biðja mann afsökunar. Og ég sagði, Guð, en hann byrjaði. Og Guð sagði, já, þá er þú bara frábært tækifæri til að enda. Ekki hægt að rífast við hann, sko. Hann sigrar alltaf, hann veit alltaf best. Og ég er að læra það að hlýða honum, ganga með honum. Ég elska Jesú. Ég vinn 5 daga vikunar og ég segi við yfirmann minn stundum þegar við erum að klára, hann segir, hvað ætlar að gera í kvöld? Og ég segi, ég get ekki beðið eftir að komast heim og lesa og biðja. Bara hlusta á predikun eða lesa biblíuna minna, biðja, lofa Guð, dvelja í hans nærveru, dvelja í þinni nærveru Jesús, vera hjá þér, vera með þér. Þú sem elskar okkur svo mikið,
þú sem elskar okkur svo mikið. Það er ekki til neitt betra. Það er ekki til neitt betra. Ég vil hvetja ykkur, ef þið eigið ekki líf með Guði, komið fram hérna á eftir, takið á mótunum minni líf ykkar, gerið hana drottni líf ykkar, byrja að aðlaga líf ykkar að orði Guðs, ekki öfugt. Og allt hans er ykkar. Ég vil fá, ég sagðist að kenna ykkur pínlítið trú, og ég skal kenna ykkur pínlítið trú. Allir sem hafa tekið á móti Jesú Kristi hafa trú. Það er svo einfalt. Þau kannski efist, hef ég trú, get ég trúað þessu, bla bla bla, bla bla bla, já þú getur trúað, þú hefur trú. Þú getur ekki frelsast nema trúa. Guð gefur þér þá trú sem þú þarft til að frelsast. Af náð eru þér hólpnarnir fyrir trú. Með hjartanu er trúa til réttlætis og með munnunum er játað til hjálpræðis. Trú vor er sigur, hún hefur sigrað heiminn. Rómverjabréfið 12:3 segir að við skulum halda okkur við þann mæli trúar sem við höfum fengið. Þið hafið trú, þið getið trúað. Og trú er mjög einföld. Vertu bara sammála því sem Guð segir. Það var það sem Abraham sagði. Guð sagði, þú heitir ekki lengur Abraham, þú heitir Abraham. Og Abraham byrjaði strax að kalla sig Abraham. Það er satt. Og árið seinna var Ísak fæddur. Hann var búinn að vera streiði 24 ára áður, sko. En leið og hann var sammála Guði, þá sem kraftaverkin byrja að gerast. Það er eina sem við þurfum að gera. Þegar við sjáum Biblíunni eitthvað, já, ég er heilbrigður fyrir Jesú sár. En ég er veikur. Ef Biblían segir að ég er heilbrigður, þá er ég heilbrigður. Alveg sama hversu veikur ég er. Og ég held áfram að trúa því og ég stend á því og ég játa það. Ég labba ekkert og segi, ég er veikur. Það breytir engu. En ef ég labba og segi, ég er heilbrigður, lát hinn veika játa styrk, segir Biblían. Ef ég labba og segi, ég er heilbrigður, trú kemur á að heyra, þá kannski byrja ég að trúa. Og Guðs kraftaverk verður í lífum okkar. Þetta var stutta predikunin trú. Þið hafið trú. Þið getið trúað. Byrjið að nota trúna. Allt sem þið notið vex. Setjið trú ykkar á Guð. Setjið trú ykkar á... Já. Sko. Sá sem vill þóknast Guði verður að trúa því að Guð umbuni þeim hans leita. Hvað er að umbuna þeim hans leita? Ef einhver kemur til mín og segir, getur þú lánað mig 500 kall, að gefa mig 500 kall, þá trúir hann því að ég mun umbuna honum með því að lána honum 500 kall en að gefa honum 500 kall. Og þegar ég hef gefið honum 500 kallin, já, þá hefur hann fengið það sem hann bað Það er sama sem við gerum. Við byggjum, þó við sjáum það ekki, þá byrjum við bara, takk Jesús, ég er búinn að fá þetta, svo höldum við bara áfram. Þetta er það sem að, nefnilega trú Biblíun er öðruvísi heldur en trú annara. En hún virkar, vegna þess að Guð er lifandi. Ég vil fá alla fram sem ég talaði fyrst og við ætlum að gera svona, þið raðið ykkur bara hérna upp og ég ætla bara að biðja fyrir ykkur eldsnögt, bara legg hendina á ykkur og segi vertu frjáls í Jesú nafni, ekkert meira en það og ég ætla að kenna ykkur svona smá triks. Notið trú ykkar, þegar ég legg hendina á ykkur, þá leysið þið trú ykkar. Það er svona point of contact. Núna verður það. Þegar hann leggur hendina á mér, þá bara núna verður það. Takið við þannig. Það er mín reynsla af svona, sérstaklega varðandi sígarettur og svona, að sumir leysa strax, fyrir aðra getur þetta verið smá barátta og þeir þurfa að standa á því, en standið. Guð megnar þess að láta ykkur standa. Hann gefur ykkur kraft sinn. Þannig að þið sem viljið, þið sem fundið það þegar ég var að tala fyrst reykingarnar, þið eru velkomin að koma hingað fram og ég ætla bara að fá að biðja fyrir ykkur alveg eldsnögt og hérna, ég ætla bara að hlaupa svona eins og ég get hlaupið, það er nú ekki mjög hratt lengur. Já, eru einhverju fleiri? Einhverju fleiri sem vilja losna við reykingar, nikotínfík? Getið farið, ég ætla nefnilega að fá að labba hérna, sko. Takk.
Er tilbúin?